Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ February pa 16 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6 ka naˉ 11, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6 ka naˉ 11. Awˬ lawn htaˇ nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e ve chaw hpehꞈ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ nawˬ hui tsuhˇ hk'a peuˬ leh daꞈ kehˬ la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo nawˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Jehˇ loˬ, taˇ te loˬ. Yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, awˬ hawˉ lo ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ hk'e le, nyi ma pfuhˇ jaˇ leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh, mvuhˇ maˇ mawˬ miˬ maˇ mawˬ mawˬ-e te leh, shu k'oˆ hkawˇ maˇ kaˇ kaˇ-e te leh, te chehˇ ve htaꞈ dawˇ haˍ lawꞈ lawꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ awˬ hk'aw leh living together tehꞈ k'oˆ ve, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ kaꞈ, laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ sheˍ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a teˇ geh chehˇ ve, teˇ geh zuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ. Adultery tehꞈ k'oˆ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve teˇ hpaˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh, mvuhˇmiˬ laˇ htaˇ baˇ a cuˇ yaꞈ government yuˬ caˍ laˇ taw laˇ ve htaꞈ ceh caˇ leh, kanˉ maˇ te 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 leh hk'e ceh law caˇ chehˇ ve bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ. Gambling tehꞈ k'oˆ ve, hpu liꞈ guiˇ ve, hpu yuˬ leh hpu ceh liꞈ guiˇ chehˇ leh, paw sha tuˬ te ve hk'aw lo haˍ g'awˇ leh g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ. Sexual immorality tehꞈ k'oˆ ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'a suhˍ te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ. Drunkenness tehꞈ k'oˆ ve, bvuhˆ venˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve, pyawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh, disobedience tehꞈ k'oˆ ve, maˇ na ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na, shaꞈ shaꞈ ma hkawˇ maˇ na, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˇ na, maˍ haˍ sheˆ haˍ ve, k'oˆ haˍ yaw haˍ ve, te gaˇ hk'e te ve, kawˆ gaˇ hk'e kawˆ ve, pyawˬ gaˇ hk'e pyawˬ ve, chaw hkawˇ maˇ na ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi awˬ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ hk'aˆ hk'awꞈ te leh, venˇ hk'aw hk'a gaˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha la k'o g'aˇ hteꞈ paw sha la ve, uiˍ la k'o g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve hk'e, teˇ hpawˇ lo chi hk'e le ve luˬ ve sheˆ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca cawˬ la ve chi ha lehˬ cawˇ ve laˇ? Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ve hk'aw te chehˇ cawˇ ve laˇ, pyawˬ chehˇ cawˇ ve laˇ? Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, a sheh g'aw k'ai taˍ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 tehꞈ 11 g'aw nyi k'o le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ e ve chaw a shu hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ k'oˆ ve. Nawˬ hui taˇ dawˇ yaꞈ. Taˇ dawˇ yaꞈ. Taˇ dawˇ yaꞈ k'oˆ ve chaw htaꞈ ma ve le. Guiˇ yaꞈ ve chaw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, hawˉ hk'aˇ chawˇ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh te k'ai ve chaw, shu mawˇ htaꞈ hk'awˇ ve chaw, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ yeˉ lai ve chaw, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve chaw leh, shu mawˇ htaꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e. Oˬ, maˇ g'a loꞈ e. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'aˬ ma k'oˆ g'a k'oˆ, nawˬ chi hk'e te ve maˇ g'a loꞈ e. Liꞈ hpu hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'awꞈ chi hk'e le ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh chi hk'e ve teˇ hpaˍ tiˉ k'awꞈ te chehˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca shuˍ le. Tawˇ naˉ ve le 26, awˬ taw ehˉ 11 awˬ hk'aw lo htaꞈ ma k'oˆ taˍ le. Chaw loˍ paˍ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te yaꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpuiˇ hpeꞈ baˬ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˇ caˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hpeꞈ baˬ ve htaꞈ k'awꞈ g'awˇ caˇ ve awˬ hpuiˇ yoˬ. Teˇ pawˆ te haˉ ve k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te ve kaꞈ chaw loˍ paˍ yoˬ. Ca taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la-oˬ ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ htaˇ te ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te ve kaꞈ, chaw loˍ paˍ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, jehˇ loˬ, taˇ te loˬ, chi teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui jehˇ loˬ, k'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ taˇ te loˬ. Maˇ hkawˇ cawˬ ve ပျက်အဆင်ပြေခဏ g'a te laˬ taˍ ve, awˬ te laˬ ve te maˇ laˬ, yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo tawˆ chehˇ k'o jehˇ ve yoˬ oˇ ve chaw. Haiˬ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ shiˍ la ve teˇ hkui nawˬ jehˇ k'o jehˇ ve yoˬ, k'awꞈ caˉ leh maˇ k'ai-o. K'awꞈ caˉ maˇ k'ai tuˬ ve pa taw, taˇ te loˬ jehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, ရှေ့နေ, maˇ hkawˇ k'o ရှေ့နေ lawyer, htaˇ na te paˍ teˇ g'aˇ suh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˆ-e ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo gaˬ htaˇ Peˍtruˆ chi yehˬ miˉ maˇ hpaw laˇ ceh. Htaꞈ pa taw maˇ hpaw laˇ ve, nawˬ maˇ g'a loꞈ-e. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ maˇ loꞈ-e leh ca hpehꞈ k'o, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ bon yehˬ taˆ ve bon lawˬ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ keu ve, nawˬ naˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ nawˬ chiˇ baˬ ve naˉ, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve a. Hk'aˬ te maˬ ngaˬ maˇ gaˬ-o k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ caˍ ve le. ရှေ့နေ htaˇ na chi g'aˇ hteꞈ caˍ ve. Hk'e te leh oˇ ve teˇ hkui Peˍtruˆ nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ ve kaꞈ nawˬ g'a loꞈ-e ve k'oˆ leh caˍ teˇ hkui Pawˇluꞈ k'awꞈ tawˆ la ve. Nyi Pawˇluꞈ nehˉ gaˬ ve law. Yawˇ nehˉ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ na, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ maˇ na, yawˇ nehˉ gaˬ ve ngaˬ kaꞈ gaˬ cawˇ ve k'oˆ chehˇ ve teˇ hkui Daˍviˆ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ. Nyi Daˍviˆ k'o chaw nehˉ tiˇ pehˍ sheˍ, shu miˇ shu yaˇ nehˉ haˉ chaw haˉ pa nehˉ te sheˍ, chi hk'e le ve kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve hk'aˬ te ngaˬ maˇ gaˬ-o, ngaˬ a yehˬ miˉ a hpawˇ ngaˬ loꞈ-e tcuh laˇ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tawˆ la ve. Yeˍsuˆ-oˬ, chi teˇ hpaˍ nehˉ nawˬ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e ve hk'aˬ te ngaˬ, nawˬ ve awˬ yaˇ te ve hk'aˬ te maˇ loꞈ-e-o. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, yawˇ hui-aˬ, yawˇ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ aˉ-oˬ ve vaˬ k'oˆ ve. Nawˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ-a ve yoˬ k'oˆ ve. Ca taw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ chi awˬ htoꞈ ma le, ponˬ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te-o k'oˆ ve, jehˇ ve tawˆ cheˆ ve maˇ te-o ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ htaˇ hk'e le ve hk'a tiˉ k'awꞈ g'aꞈ te chehˇ ve pa taw, chaw maˇ peˍ maˇ pa law. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve mehˆ naˇ, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, awˬ piˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ te awˬ piˍ ve hk'aˆ k'awꞈ te tuˬ cawˬ sheˍ ve le. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a-oˬ leh yonˍ ve k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te te chiˉ maˇ k'ai-o ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, yonˍ hk'aˇ yaꞈ jaˇ ve hk'aw lo maˍ hk'aˇ chaꞈ chiˆ maˍ chehˇ ve, ha lehˬ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ 3 leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˆ paw la k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh hpehꞈ ve, awˬ ha hpu hk'aw paw la k'o, awˬ ha hpu hpehꞈ ve, yaˇ paˆ nawˬ g'a paw la tuˬ ve, awˬ ha awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ paw la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ nawˬ g'a hpehꞈ la tuˬ ve, nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ suhˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ piˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te gaˇ ve taˇ pyawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ-o ve, မျိုးရိုးဗီဇ maˇ heˆ k'o DNA, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ k'ai-o ve, yaꞈ taw miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ te-o ve, maˇ te gaˇ-o ve cawˬ nyi ma kaꞈ maˇ pfuhˇ ve. Hk'e kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh teˇ meh htaꞈ ceh pfuhˇ taˍ leh awˬ hk'aw leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ shawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e le maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ na chehˇ ve, hpuiˇ yoˬ-ehˍ le. Hpeꞈ baˬ ve awˬ g'awˇ caˇ ve hpuiˇ ceh tiˉ cawˬ ve, chaw loˍ paˍ teˇ g'uiˬ ceh tiˉ yaꞈ teˇ hkui teˇ hkui te yaꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, Peˍtruˆ, Pawˇluꞈ, Daˍviˆ chaw chi teˇ hpaˍ haiˬ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ ve, maˇ te-o ve awˬ piˍ aꞈ. Chi pa taw ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve mehˍ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ pa geh awˬ shinˉ lawˬ-a leh tawˆ-e ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a leh k'awꞈ la htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ mehˉ awˬ pa ve awˬ shinˉ pfuhˇ leh k'awꞈ tawˆ-e ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ-a. Teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-o tehꞈ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi, htaiˍ hk'awꞈ ve g'aˇ-oˬ ve a shaꞈ k'oˆ chi a shu yawˇ hk'aw maˇ teꞈ-o ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawꞈ 20 hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw yehˇ chehˇ ve le. Ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh peuˬ ce. Pawˇluꞈ yawˇ suh k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˇ ve suhˍ awˬ shaˍ yawˇ ve hk'a peu-eˬ suh. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve. Chi pa taw yawˇ k'oˆ ve, yawˇ ve te dawˇ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ a shu Yeˍsuˆ awˬ pon ceh tiˉ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ te ve k'o Hkriꞈ awˬ pon yoˬ, ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon yawˇ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ hk'e, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ g'awˇ chi mehˇ neˇ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Yoˬ cawˇ-a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve mehˍ, suh ve maˇ heˆ. Chi pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ taˇ pyawˬ chehˇ k'awꞈ te tuˬ cawˬ sheˍ le. Te chehˇ sheˍ k'oˆ k'o, nyi ma maˇ pa sheˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ guˬ k'oˆ g'awˆ hoˆ-a ve aˉ cheꞈ hpehꞈ leh yoˬ. Nawˬ aˉ cheꞈ hpehꞈ-a ve a, nawˬ heh hpuiˇ hpehꞈ ve a, nawˬ veˬ hpehꞈ-a ve a, nawˬ yawˬ ehˉ guˬ k'oˆ hoˆ-a ve ceh k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi nyi k'o, nawˬ yawˬ ehˉ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ chaw, veˬ ve nyi ma nawˬ cawˬ-a ve a, hk'aˬ hk'e te leh yawˬ ehˉ ca hpehꞈ g'a k'o, guˬ k'oˆ hoˆ-a ve ceh. Awˬ guiˬ k'uˉ cehˬ ve maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'o, chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi ma a loˍ hk'a peu-eˬ, DNA k'oˆ laˇ k'o, pa maˇ g'a ve ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'a peu-eˬ aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ k'awꞈ pa keu laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ hk'e hpehꞈ la-oˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ k'awꞈ te yaꞈ ve maˇ cawˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ g'a te tuˬ ve, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ g'a dawˇ hpfuhˆ ve, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ g'a dawˇ hpfuhˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve, chi hk'e te leh a shaꞈ teꞈ leh hkanˍ yuˬ ve k'o, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ shonˇ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ nawˉ keu hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ baˬ taˉ leh, daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, nyi ma awˬ suhˉ paˍ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hk'e le, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ te loˬ, jehˇ loˬ le. Jehˇ loˬ, taˇ te loˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve chaw awˬ suhˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo chi teˇ shiˉ htawˇ, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te loˬ jehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ leh jaw k'ai maˇ g'a htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve to ve yeˬ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ leh, zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon awˬ lawn awˬ ceuˬ chi hpaˍ kaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ taˇ toꞈ hawˍ ve yehˬ k'a k'o leuˉ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, taˇ toꞈ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ toꞈ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve yehˬ k'a biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ G'uiˬsha yehˬ k'a htaꞈ te laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha cawˬ ve hk'e, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve kanˉ co ca puiˉ ve henˇ puiˉ jawˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Awˬ pa awˬ e lehˬ k'oˆ maˍ yaw maˍ ve ceh yuˬ daꞈ la tuˬ G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a pa taw, yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve hkui piˍ teˇ piˍ le htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le, yawˇ htawˇ yawˇ nyi chehˇ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ htawˇ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ beˬ tuˬ gaˬ la htaˇ nawˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ. Oˬ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ jiˇ nyi loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve maˇ k'oˆ g'a hkanˍ, laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ. Nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ zuhꞈ muiˬ k'aˍ ve teˇ yanˇ nawˬ htaꞈ yawˇ nyi chehˇ. Daꞈ ve kanˉ te tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ haꞈ tuˬ cawˬ htaˇ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ. Oˬ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ jiˇ nyi loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve maˇ k'oˆ g'a hkanˍ, laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ. laiˉ kuiˬ teˇ kaˬ le le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ teˇ kuiˬ teˇ ceuˬ le le, yawˇ htaꞈ yawˇ nyi chehˇ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ peꞈ tuˬ gaˬ la htaˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve baˆ mvuh g'a hkanˍ, laꞈ ka hk'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'a suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ.